There's something about the appreciation of art here that I think it's more and larger than any other places of gathering, of community, of people are gathered for creating beautiful art. I think it's so necessary for humanity to enlarge these things. 皆さんこんにちは。こんにちは。はい、ミートヨアアートの公開収録を今回はここ寺田倉庫、天王洲。はい、天王洲に来てます、ね。はい、じゃあ早速ですが。はい、早速ですが、まずはゲストをお呼びしましょう。はい、ではインバルピントさんです。見ての通りも仲良しだということが。仲良し。ナイスミーチュー。プロフィールをお願いします。はい、イスラエル舞踏史における多くの代表的な舞台を手掛けた演出家として知られ、世界各地で公演の演出振り付けを手掛けていらっしゃいます。2018年からはインディペンデントアーティストとしても活動され、2020年には東京でアミール・クリガーとともに村上春樹さんのねじまき鳥クロニクルを原作とした音楽劇の演出とデザインを手掛けられました。2013年に、インバルピント、そしてアブシャロン・ポラックというこの2人が、演出構成美術音楽、全てを手掛けた100万回生きた猫という舞台で、ご一緒させていただいて、はい、でそれからインバルのそのカンパニー、イスラエルのテルアビブにあるカンパニーに、1年お世話になりまして、それからずっと関係性が続いている、本当に、確かに師匠的な方でもあり、母のような方でもあり、大きな愛にあふれたアーティストだと僕は感じているんですが、最初にやっぱりインバルに会った時の大きな印象として今、振付家というふうに、まずはご紹介されたと思うんですけれども、彼女は、ドローイングだったり、造形物だったり、そういうその作品も同時に制作されるアーティストであり、もう総合芸術的に、作品を制作されていく。そこにとても僕は最初インスパイアされて、ただ踊るだけではなくいろんな視点でその作品世界を構築していく、それが僕は本当に最初衝撃を受けて、あなたのところに行かせてくださいってなったっていう。じゃあもう出会っていきなり衝撃を受けてぜひここで学びたいです。そうですね、前段に一緒に日本で仕事させていただいたっていうような経緯もあったんですけど、一番最初に森山さんと出会われた時どんな印象でした？ Wow, I mean Mirai is talent and humanity is so large and so versatile, and so the art is actually floating in his veins, and there's no limits really for it's like sculpturing something that with endless shapes and endless options, really. And I can really relate to the fact that it's not just a dancer, not just an actor, and not just a visual artist. Art is something so large and has so many shapes, and you can integrate so many art forms. And I think we have it in one body. And I feel myself as an artist that exchange media. And something that I don't feel like one thing, and this fluidity of art in one action is what I'm trying to do every time. インバルがそのコログラフあるいはダンスっていうものを始めた経緯、そしてそのセノグラフィーだったり、その全体的にその作品をアートとどう出会ってその今のスタイルがあるのかっていうのをちょっと聞かせてもらえたらなと思うんですけども。Well, my first creation, I knew that as a young child I wanted to be either a painter or a dancer. So I didn't know how to combine both. I decided to make a piece that it's both. And my first ambitious creation was actually a dance with action painting on stage. That was my first. We had like a 10-meter canvas on stage, and we just came through it and created a visual image through our bodies. That was my first piece.
And then I realized it's possible actually to merge a lot of things together, all kinds of, I can just do both. I don't need to decide which one I want more. And then I realized more and more that I can just create also theater, or I create, visual on stage, and I can do all kinds of things. I can create films, with Mirai, I did the only one that I did. Yeah, but it's possible, all possible. 2,3 年前にコロナの時期ですね、エドガル・ケレットという、作家さんがいるんですけど、彼が書いた、そのコロナの時期を表すような、短編小説があって、それを使って、日本とイスラエルでオンラインでクリエーションしてオンラインで撮影した、アウトサイドという、映像作品がありまして、これも良ければ見ていただきたいと思うんですけど、そしてさっき言ってた一番最初の作品、その10メートルのキャンバスにアクションペインティング的にダンサーがこう絵を描いていく。僕だからそのイスラエルでクリエーションしてた時にとても印象的だったのがウォールフラワーという作品を作ってたんですけど、そのクリエーションの時にまずインバルが自分でこうメモに書いてきたドローイングとかスケッチを見せてくれるんですよ。なんか手が10個ぐらいついてる怪物とかなんか人が 2,3 人くっついちゃってるなんか造形みたいなのを見せてくれて、これをやりたいと、まずみんなこれちょっとやってみてくれるみたいな感じで言われて、ソロだったりとかトリオだったりとか、とりあえずそれでこう試していくんですね、即興で。でそれを見ながらインバルはさらに何かをスケッチしてるんですよ。それを見ながらでそれを持って帰って、でまた次の日また違うスケッチ出てくるんですよっていうような、プロセスっていうのはまさに今おっしゃってたような、ドローイングだったりパフォーミングアーツというものをこうどういうふうにこう混ぜ合わせていくのかっていうのを常にチャレンジされてるんだろうなという印象を持ってます、普通台本と、監督の言葉とかでこう伝えてくることが多いのかなと思うんですけど、そういう作品として提示されて、皆さんそれを見て考えてアウトプット出して、そうですね、そういうプロセスがインバルな。なるほど。Yeah, I think I use the body a little bit like a material, and like there's no different from, there is, but like molding a sculpture or doing a painting, and it's all one thing and it's merging to one. So I think when I create dance, I also think of like the material that is in the body, but also what kind of fabric will cover them. And in Wallflower, for example, we actually started from finding threads and just combining different threads together and just creating kind of a map of a body, or like, and breaking the body to different new shapes that creates maybe a new merging of body to body. And I think whatever I do is actually going through the body, like from the body. Even when my next production with Haruki Murakami, the Wind-Up Bird Chronicle, my first reading is actually what I experience in my body. And I put the book aside, and then I start going with this sensation that I had in the first reading. And this is what initiated the journey of what I do. 11月にその、ねじまき鳥クロニクルですね、それが上演される。これは再演にはなるんですけども、その以前には羅生門、芥川龍之介ですね、そのあたりを作品化されたりとか、文学作品を今そのどんどん作品化されたりするんですけれども、今言ってたそのインバルというのはまずその小説を読んだ時にこうその村上春樹さんのその世界観から立ち上がる何か、色なのか香りなのか造形なのか構造なのか、いろんなものがインバルの体と頭を通してなんかブワッて多分出てくるんですよね。でまずそれを元に作品を作ってって、で後ほど出てくる、絶対やらなきゃいけないその脚本とのすり合わせみたいなのにこうイメージをどんどん当てはめていくっていうことで、そのレイヤーが出たりだとか、すごく複合的なアートワールドになっていくっていうインバルのそれだと僕は思ってるんですけど、例えばじゃあそのねじまき鳥クロニクルを今回再演ではあるんですけど、読んだ時どういうその
イメージがこう湧き上がってきたんですか？ I think one of the things that instinctively I felt is that the main character cannot be one person. There is kind of a split emotions and split worlds that exist in. This is something that I felt that he needs to have a dialogue with his own self, with his, yes. So this is one thing. Many other actions that instinctively I do is I take words into dance. So if there is a character, Greta, for example, she suffered from a lot of pain. So my image was just many bodies wrapping her, like an organ that's alive, that feels the pain, that suffers. And so all of that is something that I imagine when I imagine what is pain or what is, things that are just coming through the book. Of course, then at the end you have to think when you build a stage that all the many locations and all the many events should be on one place, which is the stage. So you have to be thinking very smartly how you actually exchanging those places and how it's and there is something very versatile in Murakami's world, that it's not the actual reality. It talks about different worlds and subconscious and the underneath the surface of where we live, and this is what I felt that I want to deliver. 舞台っていうのは総合芸術って言われているんですね。それはやっぱり体もあって言葉もあって音もあって照明音響も全部あって、それが一つのステージに集まってそれが芸術になる、総合芸術っていう言い方を本来的にはするんですね。そしてインバルはまさにその視点でちゃんとなんていうんですかね、形骸化したいわゆる舞台芸術というものではない、本当に総合芸術としての舞台作品を制作されているなと感じるんですけど、インバルが舞台ステージという場所にこだわる理由ってあったりしますか？ Wow, that's a big question. I don't know really the answer. 答えはわからないかも。I actually the place to try other things. So I do try like the museum or try the film and try different experiments. And I do a lot of things that is out of stage also. Like creating crafts and art, and so I think I'm not using only stage, but I think the other worlds are integrating in this world as well. So if I do a certain craft outside and I work for example with strings, it might come on stage. It integrates what I do in other places in order to do also stage. But I actually don't feel that I'm actually creating in one form. But I do like this dialogue between audience and stage. And I think there's something in when I do here adaptation to classical literature, I want to bring my world to this. I want to create a merge of, although I'm working with a creation of other person, I wanted to create it mine. And I think this is something that and there's something about the dialogue between audience and theater that I feel it's magical. It's always this moment of opening the curtain that you don't know what to expect, and there's something, it's kind of a ceremony that I appreciate. I cannot say why I do. I love it. Like I don't know why I do other things. It just I love it,そうインバルの世界観って本当になんていうか幻想的で、本当になんていうか夢の世界じゃないけど、何かと
時には悪夢時にはなんか嬉しかったり美味しかったり、いろんなこう夢を見ているような世界観っていうのが展開される印象があるんですけど、なんか今の話聞いてて少しこうそこと関係があるのかもしれないなと思うのは、例えば美術館とか、アートの文脈でいうとホワイトキューブっていう考え方がありますね。まさにそのミートやアートも毎回真っ白のところでやってますけど、要はその作品を本当にプレーンな状態で見せる、そして人が生活の中からこう延長線上的にその空間の中に入ってこれるというような、あくまでニュートラルな状態を作り出すためにこのホワイトキューブというのは基本的にある、に対して、舞台というのはブラックボックスっていうんですね。でブラックボックスっていうのは、もう完璧に閉鎖された空間の中で観客と、演者というものが、そこに対峙してるんですけど、あるやっぱり虚構をこれから共有するということを前提とした空間設計になってるんですね。だからそこに全く何もないブラックな空間だけど、山があるっつったらあると思ってみんな見るし、海があるっつったらそこに死んでる人がいるっつったらもうそういう前提でそこにこう世界を観客も、もちろん舞台上の人たちもそれをシェアしながらこう世界観を構築していく、その虚構をちゃんと用意されている場としてのブラックボックスというものと、やっぱりインバルがやりたいことってなんかリレーションがあるのかなと今感じました。I agree. I think there is really beautiful agreement between audience and the artist. You know that you don't need to say fully. You don't need to dress like a woman to act, maybe to be a woman in your action, and there's so many kind of agreements like this that it's really beautiful to see and open that and extend this relationship between artist and the audience. ところでですけども、インバルはだいたい年一で日本に来てるんちゃうかなと思うんですけど。I have a house here. あれの You should. そうよね、家を持つべきよね。日本でのクリエーション、あるいはその日本のクリエイターとのワークはどんな感覚ですか？ I feel I already created kind of a small community, and whenever I come back, there's almost the same people I work with that I love working with, and I feel I have kind of a small family that is understand the language I'm talking, even if it's not the same verbal language. And yeah, there's something about the appreciation of art here that I think it's more and larger than any other places of gathering, of community, of people are gathered for creating beautiful art. I think it's so necessary for humanity to enlarge these things, especially these days. というわけで、最後にインバルにそのねじまき鳥クロニクルに向けての思いというか、最後に聞かせてもらえればなと思います。I think to come and to enjoy. There's like when I do interpretation for books, I try to be loyal to the author and the book itself, but to bring something new, new aspects of it, and to make a reason why I'm doing this book. I'm not doing one-on-one, so it's not like it's a different sensation, it's a different experience from reading the book. I don't know, just come and see that, because there's so many talented people and so many art forms there, and I think it's a really unique gathering of people and art that you should all experience it. 再演ではあるんですけど、今のお話を聞いてる限りは、というか今10月の頭で11月本番なのにもう2週間前に来ていて、クリエーションがもうすでに始まってるってことは、また新たなデベロップメントが絶対に見られるということだと思うので、初演を見た方もちょっとまた気にして見に行ってもらえたらなと。むしろどこがどう進化したかね、楽しみですよね。Restaging, it's like deepens what you did and changing what you felt that should have done, and I think it's more precise for me. はい。インバルのこれからの活動も皆さん楽しみにしていただければと思います。本日はありがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much.